Si, den kuadro di Plan Nashonal pa Desaroyá Bario, awe meinta diferente proyektonan ku dos siman pasá a start, nos a bin ta bishitá. Nos a tin obviamente Parerawijk den oranan trempan di meinta kaminda ku den e proseso di e proyektonan di renovashon di henter e bario. Ta tin proyektonan tambe chikitu pero proyektonan importante, por ehèmpel e dumpmentu di sushi den pleknan habrí den e bario. Awor aki den e proseso aki nos a bin ta limpia tur e terenonan aki i awor aki den konsulta ku henter e bario, obviamente tur e habitantenan di e bario tin ku bai sinta ku otro anto realisá ku e mentalidat tin ku kambia pa ku e kuido pa ku nan bario pasobra simplemente si un dump, dos dump, tres dump promé ku bo sa bo tin un landfill i e intenshon ta pa e bario mes kuida ta propietario di su propio bario den e sentido ku nan ta kuida nan bario i pa e keda den e situashon ke ta. Obviamente sushi ta trese hopi kos kuné, ta trese malesa, ta trese bestia, ta trese diferente kosnan negativo ku pa e bario ta un molèster i nos por a weta e hendenan ekspreshon i tur lokual ta sosodiendo den e bario tabata ta en todo kaso pa e E mihó Parerawijk, manera nan tur ke tin nan bario i di mes e desaroyo di tur e plenchinan i parkenan ku a wòrdu traha awor aki den e bario, obviamente nos a un realse total den e kalidat di bida ku awor aki tin den e bario i manera bo sa ta un di e barionan tambe ku ta forma parti di henter e kuadro di Plan Nashonal. Parera ta ku bo. Kuantos años eso tenia sucio así? Ay ay ay, hopi aña. Ke es hopi? Como cuanto aña desde el 2004 mi tabata mi ta muda aki tras mi tabata shushi hopi shushi. Na Soto, den oranan mas despues di meinta nos tabata tei tambe pasobra sentro di bario, lekage, airconan ku no tabata funshoná, airconan nobo a wòrdu butá, kiebro den e kamber di computer, awor aki bentananan nobo. Pa asina por duna tambe un realse na tur lokual ta sosodiendo den e sentro di bario ayina na Soto. I despues tambe un bishita kòrtiku na Don Sarto, Don Sarto Skol, ku ta un skol di mas o ménos shen i setenta alumno huntu ku nan direktor, señor Schotborg, pero ayina nan un di nos kompanianan lokal ku a adoptá un di e proyektonan ku ta aparesé den kuadro di henter e rapòrt grandi di Plan Nashonal. Manera bo sa, nos ta organisá un marshe di bario. Den luna di yüni aya nan den e plenchi, e plaza di Universidad una caminda cu diferente companianan priva a bin pa adopta proyectonan den cuadro di Plan Nacional pa Desaroya Bario. Y asina Scol Don Sarto tambe ta forma parti di un di e companianan cu conforme e corporate citizenship nan a dicidi di adopta un proyecto, un proyecto grandi, un proyecto importante caminda den e cuadro aki tambe Plan Nacional A kita un tiki di e peso riba e kuadro ku gobièrnu en todo kaso a enkaminá pa nos subi i halsa e kalidat di bida pa ku nos habitantenan den e binti barionan di Plan Nashonal den 2012. I awe nos ta kinanan na un di e proyektonan ku mi ta kere 30 aña pasá, Mentven, tabata nifiká algu hopi importante pa pueblo di Kòrsou, pa e bario di Steenrijk. E proyekto Dividivi aki tambe ta den e radius di dos kilometer, ta hopi bario y hopi skol ta rondona un facilidad cu antes mi ta kere señor Minister di Finanzas por indica kico 30 aña pasa Dividivi a nifica pa pa Corsou, caminda tabata tin facilidadnan di diferente actividadnan deportivo, pero tambe arte, cultura cu di un forma of otro tabata wordo ya tabata wordo biba. Akinanan den den e bario di Stenrijk.